Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est dans l'émission de cuisine Plaisir Créole, ça s'appelle, oui, Plaisir Créole. Mais il paraît que, se dit d'un créole celui qui habite sur une île, donc tous les îles de l'océan Indien, c'est un petit peu des créoles. Même Madagascar, c'est une île, et même Madagascar, c'est un peu des créoles. Et si, ben, si nou regard bien, hein, ben, en fin de compte, ben, bienvenue dans ce plaisir, ce plaisir des créoles de l'océan Indien. Aujourd'hui, nou fé ankor la cuisine. On fait la cuisine avec quelqu'un qui chante, un artiste qui, lui, est un peu spécialisé dans le love. Lui a toujours chanté des chansons d'amour, des chansons pour danser, des slow, comme ça, des slow. Mais zot i koné pa li tro, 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 puisque il était sur le devant de la scène depuis pas mal de temps avec nous, quand nous a démarré, il y a une dizaine d'années de cela. Et ensuite, après, il a pris un petit peu ses distances pour aller faire un petit peu du karaoké, ouais, animer un petit peu des soirées. Là, il revient avec nous, il appelle Fred Fabien. Et Fred sera là ce soir. Mi koné pa si sé li ki sa kuiziné oubien sé dé dalon ki sa amenn avèk li pou kuiziné, puisque moi, jamais connu Fred cuisiner, peut-être, qui sait. On ne sait jamais, parce que les gens nous cachent des fois des choses et après on est surpris d'apprendre, ben, que c'était un bon cuisinier. Ben, peut-être aussi ce soir, nous va apprendre que c'est un bon cuisinier, hein. Qui sait ? En tout cas, nous attendons pas mal de monde ce soir, hein, des amis de Fred qui viendront avec lui ce soir pour faire la cuisine. Et puis après, il y a Marie et Hervé, il y a Julie qui viendra tout à l'heure. Et puis après, on reçoit aussi d'autres personnes qu'on a invitées ce soir, mais ça, c'est une surprise, vous verrez ce soir. Et donc, on monte tout de suite et après, on se retrouve dans un petit instant pour la cuisine. Alors, ne me demandez pas ce qu'on va faire ce soir. Ça, c'est quelque chose que je sais pas parce que j'ai même pas pris la peine de demander. J'ai dit que ce soir, ça va être la surprise parce que à chaque fois, je demande et à chaque fois après, eh ben, c'est pas vrai. Donc, du coup, aujourd'hui, ma di konmsa, hein, mi demann pa. É sat i vien, sat i kuizine sak li vé, ben, li va kuizine sak li vé aswar, hein, en espérant que c'est pas encore un coq ni un canard, parce que ces derniers temps, nou la kuiziné coq et canard, hein, à toutes les sauces. Bon, eh ben, in instan, mi ariv la-o, épi apré, nou retrouv in ti instan la-o, dakor ? Mé bon, alé, à tout de suite, hein. On doit faire. Qu'est-ce qu'on doit faire ? Qu'est-ce qu'on doit faire ? Ah, rien. Dans ma cuisine, rien. Li fé tout son afèr tousèl, li. Oui. Ah bon, ben alors, qu'est-ce qu'on fait, nous ? Ben, i apèl sa in aspèr kui. Ou koné in aspèr kui, sé koi ? Non, je connais pas. Ben, li asiz a koté, li atann, li gard. Ah bon ? Apré, li manz. D'accord. Ah bon ? Hein ? Bon, ben, lé bon, alor. Mé inkièt pa, nou nora touzour in ti afèr pou fèr. Ah, moi, si tu veux faire quelque chose aussi. Bon, Hervé, on y va alors, hein ? On commence, hein ? Oui, ben oui. On commence cette cuisine-là, hein ? Voilà, on n'est pas nombreux, mais c'est bien. Lé bon, alor ? Toi aussi, ben, tu veux... Petite cuisine agréable. Lé bon, ok. Certaines fleurs qui sont tes sœurs, qui ont su faire fleurir mon cœur. Ben, lé super, lé la. Bonsoir tout le monde. Ouais. Alors, donc, Bijou, Coucou, Caillou, ah, arrête un peu avec ça, s'il te plaît, hein. Bon, pas pour ce soir. Mé tout le moun kan i gard amoin, i di amoin sa, alor, kisa ou la vi, Bijou, Caillou ? Alors, Bijou, Caillou, Joujou, Genou, Chou. Voilà. Voilà. Moin, tout le monde est content. Chacun a son petit chou. D'accord. Voilà, ok. Alors, ce soir, kisa nou lé la ? Oui, ce soir, nou lé avèk un artiste, hein, un artiste de très longue date, que l'a bien voulu faire nous l'honneur d'être présent ce soir. Un artiste chanteur. Bah oui, cela s'entend. Mé dopi koman shantèr i kuizine sa, hein ? Ah, ben, écoute, il faut croire que banna lé polyvalent. Ah bon, dakor. I fo kroir ke zot i toush a tou. Ouais, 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 ouais. Eh ben, la chanson et la cuisine, i va ansanm. Tout se marie, voyons. Voilà, c'est pour ça que Kanal Austral existe, parce que Kanal Austral, c'est de la musique, de la cuisine, et bien entendu de la culture, parce que qui peut vivre sans culture ? N'est-ce pas ? Hein ? Un monde sans culture est comme un... Un monde sans vie et sans amour. Té, mé ou pé dir in bonom san kilot. Non, mé, non, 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 lé mosh, sé bon, sa va alé, ne kas pa. Mé sa va in ti kou, Marie. Moin, Marie, koman sa va, Marie ? Oui, bonjour. Ou lé bien ? Oui, moin lé bien, sa va. Ou na in zoli kolié, Marie. Ben, mèrsi. Ou la gingn sa pou out anivèrsèr ? Non, sété ma fiy la fé kado amoin pou la fèt dé mèr. Parske sé out anivèrsèr ? Non, sé pa mon anivèrsèr, sété il y a 2 jours. Ben, sé toujour out anivèrsèr, alor. Oui, sé mon anivèrsèr, oui. Hein ? Eh, kosa li la gingné konmsa pou son anivèrsèr ? Li la gingn in bo kado. Oui. In gro kado, in bo kado. Hein ? Oh, oui. Na domann Hervé pétèt, non ? Non, Hervé dira pa, sé mon sekré. Hervé, hein, sé koi son kado ? Ah, ben, je sais pas, moi. Ou koné pa ? Non. Ou, son mari, ou koné pa ? Non. Donk, i partaz pa lé mèm zafèr. Dan le li, parèy, si lorèyé i di zafèr, sa lé vré. Ah, mé sa, koz kréol avèk zorèy, moin la. I paré ke sur l'oreiller, on se dit tout. Sa, sé pèrsonèl, sa. Ah, sé pèrsonèl. Est-ce que je, nou lé ant nou, rogard, est-ce que je me permets, Jean-Claude, de demander ce que tu fais dans ton lit avec ta compagne ? Alors. Non, non, mé domann solman kèl kado li la gingné, té. É la, ou koné pa. Demande à notre très, très, très grand ami, là. Ah, i fine pas laz, non ? Ah, demande, sa, sé le mo, sé in kado, mon pti. Demande à, alors. Néna, èl sra pa dakor. Koman i lé, Aurélie ? De koi mi sra pa dakor ? Non, j'ai eu un petit bambino, vraiment. In ti frèr, in ti sèr. Ah, mé moin, sé moin, mi vé pa. J'ai eu un petit bambino, mais à côté de ma fille. Bon, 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 alon fé la kuizine, alon fé la kuizine, alor, hein. Oui. Alors, kisa néna, Hervé ? Voilà, je te disais, si tu veux poser des questions comme ça, moi, peut-être que notre ami Fred, qui nous a fait l'honneur et le plaisir de venir ce soir à notre cuisine, on le remercie beaucoup, hein. Eh ben, lui voudra peut-être te renseigner, ça c'est... Mais moi, personnellement, je dis rien. Moi, je dis rien. Fabien. Oui, tout le plaisir pour moi d'être là. Oui. Plaisir pour moi. Et chaque fois que je voyais l'émission à la télé, je trouvais les amis, kouzin, kouzin, i vien zoué loto à Sainte-Suzanne. Mi di, té, kan zot i invit amoin manzé in kou shé Jean-Claude. Et voilà que c'est moi qui est l'invité d'honneur. Ça fait plaisir, merci beaucoup. Ou fine mèt out tablié é tou. Oui, oui, pou... Voilà. Hein. Eh ben, ou la pa ni tousèl zordi, hein, parske ou na out dalon de toujour, 15 ans d'âge, ou lé pli vié k'in boutèy whisky, anfin, boutèy shanpagn, ouais, boutèy de vin, excusez-moi. Koman i lé ? Ah, bonsoir, ouais, sa va, ouais, trankil, ouais. 15 ans, ou koné se mésyé-la ? Oui, une quinzaine d'années. É ke zot i travay ansanm ? Nou travay ansanm, amis, bon, c'est plus qu'un ami maintenant, hein, ça fait partie de la famille, on va dire. Ouais, ouais, ouais. Donc, zot i fé du karaoké ansanm. Nou fé du karaoké, et puis, une entreprise de karaoké. Ah oui, tout à fait. Ouais, ouais. Apèl mon ti kok. Ou apèl mon ti kok ? Mon ti kok. Hein. Ben, mon garson. Ah, la, bon, hein. Mon garson. Julie, ou la vi ke Fred, la, hein, c'est quelqu'un qui reste artiste jusqu'au bout des doigts et à la limite jusqu'au bout des cils, parce que même le soir, pendant la cuisine, il met ses lunettes noires, hein. Écoutez, ou la vi sa, l'artiste reste l'artiste, hein. Oui, non, mais c'est les lunettes de vue, hein. Ah bon, d'accord, ah oui. Parce que ce soir, la soleil. Non, mais... On m'a toujours dit que Kanal Austral, c'était le soleil dans votre vie. Non, non, c'est teinté bleu, peut-être. Ah, d'accord. Mais je vois la vie en bleu. Ah, ouais. Voilà, je peux faire rose, mais je suis pas une femme. Voilà, voilà, voilà. Je fais bleu. Voilà. É kisa nou néna avèk nou ankor zordi la ? Kisa sa, madam la, hein ? Hein, madam la, lé bien. Eh, Julie, ou la vi, ma trouv kèlkin lé osi makiyé ke ou. Sé vré ? Ah oui, la, la mèt la pintir. Alors, c'est... Alors, moi, mi apèl Marilyn et on a eu la chance de, comment dire, de connaître Fred par le karaoké aussi. Mais li la demann amoin de faire un peu la star dans son clip. Ah, oui. D'accord, d'accord, d'accord. Il faut dire que out métier, c'est aussi faire la star pour les autres, c'est-à-dire rendre les autres stars, hein, faire briller les autres, comme on dirait, hein. Exactement. Que ce soit les femmes, que ce soit les hommes, ben moi, avec mes petits coups de pinceau, mi fé dans les pinceaux sur zot figure. Waouh ! Voilà. D'accord, alors, ouais. Et monsieur à côté, là, il fait danser, lui ? Ah oui. Les mésyé, ben, les mésyé, i koné Fred dopi trè lontan. I koné dopi 8 an, omoin, Fred. Ah, sé pa parske ou lé avèk madam shinoiz, fo fé laksan shinoi. Oui. Ou la vi koman li lé ? Sa i ariv ali, la. Mi koné pa, mi koné pa. Li resanm zorèy, li refé shinoi. Il est ému, il est ému. Ouais, moin lé trè timid. Sinon, ça va, ça va. Ouais. Toi, c'est comment, toi ? Claude, moin lé Claude. Claude, Claude. Claudius Ier. Voilà, hein, Claude, ah, aussi, ou lé dan le karaoké. Oui, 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 oui. Ce soir, c'est la soirée karaoké. Oui, c'est la soirée karaoké ce soir. Ah, vive le karaoké. Ben, on aime la musique, on aime le chant, on aime la fête, on aime s'amuser. Ouais. Puis c'est vrai qu'on connaît Fred depuis maintenant, oui, 8 ans, Fred, hein. 8 ans. 8 ans au moins, au moins. Un an dans l'album déjà, hein. Ouais, ouais. Et on allait chanter avec lui, justement. On allait chanter avec lui, il vient chanter avec nous. D'accord. Sanka aussi. Sanka aussi, on se connaît. Mais quand on vient Sanka, il est pas là, en fait, parce que Sanka, c'est qu'il est pas là. Ça n'existe pas, ouais, ouais, il y a que le K. Hein, il reste que le K. Il y a que le K, il vient. Ouais, ouais, ouais. Et c'est pour ça que ici, nou koz pa kréol, parce que sinon, il faut parler avec un langage qu'on appelle le KWZ. Et sans le K, il reste que le W et le Z, donk, i gingn pa koz kréol. D'accord. Lé dir pou réfléshi, sé zèrsi-la, non ? Ma la pa réfléshi, sé zèrsi-la. Ma la pa konpri. Fé konprann parske la fine arivé 1 èr tardiv konmsa, li lé dan la filozofi, dan in ot monn. Donk, ou di oui, ou konpran. Mé bon. Oui, ah oui, na poin batay. Dan oui, na poin batay. D'accord, hein. Mais en tout cas, on a un K aujourd'hui, et il est sans peut-être, mais il est avec nous. Hein, Sanka. Lé la. Ou té koné Sanka, ou ? Ben non, c'est la première fois mi dékouv. Ou koné, hein ? Moin, mi koné ke dan l'alfabé malgash, par égzanp, la poin le U, mé dan l'alfabé rényoné, dan l'alfabé zorèy, néna le K. Ouais. Mais c'est pas l'alphabet zorèy. L'alfabé zorèy fransé, l'alfabé zorèy. Ah, excusez-moi, alors, excusez-moi. Ah, bon, écoutez. Excusez-moi, c'était un petit lapsus. Bon, mé nou sa fé la kuizine parske mi voi ke le fé laba, i donn paké la. Ouais. É nou lavé demann Fred kosa li sa fé anou la zordi, Fred. Mé voilà, la, nou na in kok, hein. Voilà, la di, ou lé le parin, sé ou ki shoizi le kari. Lavé bonpé de kari dan mon tèt, hein. Ah oui, lavé kamaron, gro kamaron, hein. Pa kamaron, apré, ben, li donn shevrèt la, le vré, le gro kamaron. Lavé... Lavé, mé la pi. Non, non, lavé bonpé d'idé, mé on peut pas faire tout d'un seul. Non, parske la, sa, ou mèt de lo dan la boush tout demoun, kan i di kamaron talèr, alor ke la poin. Ah bon, hein. Lavé, apré, lavé la pi. Lavé la pi. Lavé la pi. Moin la di, eh, ékout, na fé sinp, na pran in kok péi, épi na fé o fé de boi é o palmis. In kok péi, voilà. O palmis. O fé de boi, sa nou koné, é o palmis, hein. Ouais, o palmis. É ou sa parti rod palmis la, ou la, mi trouv pa le kashé dési. Non, non, la poin le kashé de l'ONF la-dsi ? Non, mé sé sa dan ma kour. Ah, dakor, parske l'ONF, mi vé pa an parl. Non. Parske dan mon kour osi néna, hein. Voilà, sa osi. Sof ke moin, mintnan, Daniel, lot koté laba, néna in afèr dan son, mé si mi di in afèr, é si zot i vien rod, ah, moin, mi voudré bien manzé salad palmis, moin, alor, hein. Ben, lé bon, lé bon. Ben, na sétanm salad palmis laba. Lé bon. Donk, voilà. Sété pa fasil trouvé, an se moman, palmis avèk le siklone pasé. Moin la pas Sin-Benoi, shé in plantèr, i avé pa. Moin la pas lé dé magazin koné i vann palmis, i avé pa. Apré, mi di, té, apré, navé in ti pié dan la kour, ma fé plézir. Ah, zis pou gingn le gou. Voilà. Donk, ou la koup le palmis sèt aprémidi la. É i fo nou dir, Claude, i fodré vréman nou dir tout lé téléspèktatèr ki rogard anou ke si zot i trouv palmis dan le shemin la, hein, ben, i fo bien rogardé ke néna in ti kashé dési, parske si la poin, sa vé dir sé in palmis de kontrebann, la parti dévaliz nout foré laba, oubien i vann sa a 10 éro ou a 15 éro. É sé pa bon ditou. Hein, i fo nou dir sa, hein. Bien rogardé, ah oui, oui, oui. Bien rogardé le ti kashé. Fo li lé tanpon dési. Voilà, donk sé in palmis d'élevaz, parske i fo nou protèz nout foré. Exactement. É voilà, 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 hein. Fo li tanponé. Ou lé tanponé, ou. Ben oui, j'avais le tampon. Je vais mettre mon tampon dessus. Ben, lé tanponé. Ouais, d'accord. Nou sa fé le kari kok avèk tomat. Oui. Mé zis in késtion, sé in frui ou in légim ? Alor, i paré ke sé lé dé an mèm tan. Non, sé in frui. Sé in frui. Frui, la di. Ah, moin, mi di frui. Non, sé in frui. Eh, sa pa parl ankor zistoir pilon, kalou, kalou, pilon, tousa la. Mintnan, le tomat avèk in frui ou in légim. É nou finira zamé avèk. Nou finira zamé sèt déba. Non, mé si la, pou midi, ou anvi manz in frui, ou pé pran in tomat. Ben oui, voilà. Sé trè bon. Ok, alor. Et beaucoup d'artistes prennent des tomates sur scène, hein. Ah, pa tout, hein. Pa Fred, an tou ka. Bien la voi, bien. Pa Fred. Mé pa Fred. Pa Fred, hein. Pa Fred, pa Fred. Pa ditou. Bon, Fred, mi voi ou na du sitron, pi mi voi ou la kraz in ti pé piman osi, la. Sé koi sa ? Mé sé zis in pé piman, de sèl. Oui. Épi, mi di, pou gingn le tan. Pou gingn le tan. Pou gingn le tan. Hein, ou lavé pèr ke nou pèrd du tan. Ou la pran in morso konmsa, ou ? Hein ? Non, mé si ou la pa ékri, pa grav. Ouais. Hein, ou va ékri in morso proshèn foi, hein, pou gingn du tan, hein. Avèk le tan. Ouais, ouais, avèk le tan, avèk le tan, tout s'en va. Ouais. Tout s'en va. Dalida. Lé bon, alor, ok, alor. Alé, ben, ékout, nou sava, nou démar la kuizine, alor. Lé bon ? Bon, lé bon, alor. Alé. Ah, ou néna in afèr ? Ben oui, mé ou sava ? Ou sava ? Ben, atann, le fameux Soleil Réunion, akonpagné du poulet. Voilà. Dakor, alor, ok. Donk, se soir, sé kari kok o palmis, dé vouèm de Soleil Réunion é in ti sos piman o sitron. Oui. Voilà. Chanteur, musicien. É apré, nou nora lokazion osi de fèr in ti karaoké, parske se soir, sé la soiré karaoké. Ah oui. Hein ? Lé bon ? Ouais, lé bon. Alé, ben, lé parti, alor, nou komans la kuizine, alor. Alé. Alé, alé. Alé, nou lé parti. Oh là là. Ti aplish lay lontan, ou ? Oui. Ou kan té sava diskotèk la, té trouv pa shéri la. Bin, li di, té, bin, fiy la, tann plish lay la, i vé dir, li fé tapisri. Oubien sé kan lo shéri oubien la pèrsone i invit aou dansé, ou vé pa dansé, sé la ki donn aou lo lay, li plish. Voilà, pou plishé lo lay. Bin, ékout, hein. Oh là là. Bin, nou parl la d'in tan ou lé jenn de 20 an i pé pa konèt. Exactement. Hein ? Kisa té shant sa ankor ? T'as pas connu ? Aznavour. Je connais pas ce chanson. Ah, ouais. Aznavour, exactement. Quiz musical. Les gens de 20 ans ne peuvent pas connaître Montmartre en ces temps-là. Accrochez ce lit-là. Oh, je suis la fenêtre, les cylindres garnis qui nous servaient de nid ne payaient pas de mine. C'est là qu'on s'est connus. Toi qui posais nue et moi qui buvais le whisky. Ouais, mé té poz pa nu, moin, hein. Bon, mé plis lay, plis, non, plis joyeux. Ah, oui. Donc, la cuisine et vous, c'est aussi une grande histoire d'amour, alors ? Ah, avec tous les chanteurs, bah, à la maison, c'est souvent moi qui cuisine aussi, hein. C'est souvent toi qui cuisine. Ouais. Alors, ouais, mais parce que Marie-Line, elle travaille beaucoup. Ah, ben oui, ben et moi, je suis retraité. Ouais. Donc, mais moi, j'ai le temps, moi. Ouais. Et ou cuisine quoi, généralement ? Ah, j'aime bien faire des caris, moi. Des caris ? Ouais, cari, rougail saucisse, cari, ouais, toujours créole. Ah, pas toujours, hein, parce que un bon petit l'ossobuco, là, ah oui, après, avec j'aime bien les zestes de citron, l'orange, là. Ah là là. C'est comment l'ossobuco ? Ossobuco, il veut dire un trou dans l'os. Ah, et voilà, ça, lé fé avèk le veau. Et ils mettent quoi dedans ? Kan na moèl dedan, la, té. Eh ben, ça, on fait ça avec des pâtes. Hein, tout à l'heure, nou la parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt. La ou parl la d'in truk ke lé malbar i pé pa konèt konm moin. Si, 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 si. Mais le veau, c'est du bœuf, oui, le petit du bœuf. Ah, oui, c'est vrai. Non, mais je fais pas mal aussi, Ah, fé poulé. Hein, ou fé l'ossobuco avèk poulé osi ? Ouais. Oui. Poulé osi ? Ben, certainement. Ouais, mé lo zo lé pa asé gro, non ? Ah ben, lo zo lé pa gro, ben, na poin la moèl, mé lé bon kan mèm. Lé bon. Ah, voilà. Lé bon kan mèm. Nou va manz poulé, alor. Ou koné koméla, néna sosis poulé, néna in ta zafèr poulé, donk, voilà. Et j'aime bien aussi cari poulet. Ouais. Ah bon ? Ah ben là, tu es gâté, regarde, ce soir, en plus, palmiste. Et tu sais, Marie-Line, elle fait couscous aussi. Ah oui. Ah oui, elle fait couscous orienté. Elles sont mon quatre de la, ouais, petite danse orientale. Hein, Julie, la, tiens, moin, ou vé aprann, hein, i fo bien aprann in ou dé, troi ti mo. Ah, ma fille, ou fé la dans orientale ? Oui. Ouh là là, oui. Té, mé ou fé pa rienk la dans orientale, ou fé in ti pé osi, non ? Quoi ? Mais bien sûr. Ah ben, pétèt si jenn aou. Hein. Koman i di le shanson ? Koi dèrièr ? Ah bon ? Lintérésan. Eh, mèt in kou le shanson pou moin la. Ah oui, oui. Nou la, nou lé an kuizine, nou la, non, non, Fred, Fred, kosa ou antrinn fé avèk le poulé la ? Eh, ou la mèt nout biyou, ah, biyou avèk, biyou. Fo pa koup la min avèk sa. Hein ? Li lé violan avèk son kouto. Hein. Otan dan la shanson, sé kèlkin ki lé dou. Ki lé dou. Hein, é dan la kuizine, li lé violan. Sé tronpèr. Voilà, tout à fait. Sé tronpèr, sa ? Attention. Ok, alor, ben, donk la, ou koup dan lé zartikilasion, hein ? Oui. Toujour, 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 hein, le kok, hein ? Ah, tout le moun i koné sa. Tout le moun i koné sa. Mintnan, tout le moun i gard télé i koné sa, hein ? Ouais. Ouais. É dan le pilon, kosa ou la mèt ? Ben, na lay, na sèl fin avèk zinzanm. Avèk zinzanm, hein ? Voilà. É la, kosa ou tien dan out min la, le pilon oubien le kalou ? Ah, in ti pé zirof, mi kroi, non ? In ti pé zirof. Ah, Fred, in ti pé zirof. Voilà. Ah ouais, voilà. Chef Fabien, koman ou vé mi nou koup le tomat ? Konmsa la ? Konmsa. Esplik amoin. Ouais, parske na diféran modèl, la fason de koupé. Ah, na diféran fason de koup tomat, alor. Konmsa, apré, hein. Ah, dakor. Ah, ou fé in ti dé, alor. Ah, ben, ah, moin, mi koup pa koté. Ah, mé danzéré, moin. Mi fé la kuizine tousèl, moin. Allez. Alors, juste un truc, Fred, quand même. Ou pé dir amoin, sé koi, ou vé la min, le pilon oubien le kalou, la ? La, mi tien le, alor, pou moin, mi tien le kalou. Ah bon ? Mé le pilon osi an mèm tan. Ah, ou tien pou lé dé, ou ? Voilà. Mé la, ou la pran in joker, ou la, hein ? Sé sa, hein, ou la pran in joker, ou la, hein ? Juste quand même, hein, juste quand même dans les oignons, là. Ça, là, il faut l'enlever, ça, hein, parce que c'est super indigeste, ça. Ah oui. Le cœur. Moi, j'enlève jamais. Ah si, le germe, le germe, c'est très indigeste. D'accord, moi, ça va être dans l'ail. On enlevait la petite racine qui est au milieu, voilà. Même dans les oignons aussi, faut enlever le germe, alors. Dans les oignons, ben, moi, mi anlèv jamais, en fait. É dopi le tan nou la fé sa, momon té fé la kuizine, nou lé pa mor. Indigeste. Ouais, ouais. Bon, hein. Dans les oignons et dans l'ail. Ouais. Tout le monde i anlèv sa. Mé nou, non pli souvan restoran, donk, restoran, i anlèv pa. Après, chacun fait comme il veut, hein, mais normalement, on enlève. Bon, c'est le conseil, voilà, de la soirée. C'est le conseil du sous-chef. Néna i anlèv, néna i anlèv pa. Du sous-chef, c'est le conseil du sous-chef. Voilà. Hein, Talèr, ou la di konmsa, i koup le ti tomat an dé. Oui. Hein ? Mé bann zorèy, la, i koup sa an julienne, non ? Julienne lé pa konmsa, sa, non. Julienne lé an ti fil konmsa, la. Sa, sé an dé, sa. Sé pa an ti karé dan julienne, non ? Non. Non, non. Donk, la piblisité mansonzèr. Ah oui, sa, sé an dé. Bann ti mashine koup karé la, julienne an fil konmsa. Non. Voilà. Oui. Donk, la julienne, sé vréman an lon é pa an ti kib konmsa, alor, hein ? Oui. Oui, anfin, mi kroi, hein. Bon, mintnan, lès zot kozé, hein. Hein ? Oui. www.canalaustral.tv. Osi, oui. Voilà. Li èm le shapo lévèk. Sé koi le shapo lévèk ? Oté, bin, sé sa. Sé koi le shapo lévèk ? Sé sa ? Sé ou ki èm shapo lévèk ? Di Marilyn, di pa tro, li èm la fès. É, sa, sé pa méyèr morso. Ala, di bann moun lontan, la, méyèr morso, sé kroupion. Apré, kosa néna ? Zézié, la pat, le foi. Hein, Jean-Claude, di à mon épouse, di pa tro, li èm la fès kan mèm. Li krin kan mèm. Skorpion, la di. Bin, li lé parèy. Li lé parèy. Mé sa va, Marie, Marie, tann mèt de ri o fé, Marie, kosa i ariv ? La fini ? Hein ? Ou tann mèt de ri o fé, alor ? Si, si, ma mèt dan ti marmit, konm na pa bonpé de moun. Voilà, pa bonpé de moun, hein ? Ouais, voilà, voilà. Voilà, lé bon, la. Nou lé a konbien, la ? Nou lé a uit ? Nou lé a nèf. Nou lé omoin 10. Ouais. Nou lé a nèf zordi. Lé gra, nou lé a nèf, hein ? Ah oui, lé gayar kan mèm. Ah oui, lé gayar, parske apré, talèr, nou sa fé karaoké. Voilà, soirée karaoké ce soir, la cuisine karaoké ce soir, hein. Voilà, spécialement karaoké avec Fred Fabien. Voilà. On va voir ça tout à l'heure. Mé bon, talèr. Mé ou lé anbara dé foi, la, hein ? Ah, la, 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 la. Hein ? Néna de tout, la. É la, an dsou, nou na l'Airbus A380. Ah oui. Ensuite, le Boeing 767, hein, 777. Ensuite, on finit par l'ATR, après, qui est dans ta main, hein. Ouais. L'ATR qui prend 2 heures pour aller à Madagascar. Mé t'as entendu l'avion, la, ki a cogné le cockpit dans... Oui, oui, ça m'a fait perdre du temps. Je devais prendre l'avion de Madagascar pour rentrer à 7 heures, à 17 heures le soir. Je suis rentré à 1 heure du matin après, oui. Non, mais j'espère que le pilote ou celui qui guidait le pilote n'avait pas bu un petit whisky quand même, hein. Oh, ouais, ouais, ouais. Non. Regarde, j'ai vu ça, j'ai cru qu'il était machin, dès que j'ai touché. Non, mais ici, là, marmit, là, i nétoy pa an déor, i nétoy rienk an dedan. Ah là là. Ah, ou bros marmit tout, hein. Ah, moin, mi bros, moin. Ah oui. Ouais. Mé normalman, voilà, i bros, hein. Oui, mé la, la fé in éksépsion, la. Mi koné pa poukosa, la arivé marmit konmsa. Ma trap, ma fé konmsa, kan mi rogard, mi vien noir. Ay, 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 la. Bin, lé bon, bin, la, sa bon, la. La, lé bon, lé pa grav, on va laver. Julie, ou shof do fé ? Oui. Mais écoute, là, ce soir, ça va, la température, elle est pas mal. Hein, il ne fait pas très froid, donc ça va. L'été arrive, là ? L'été arrive, on sent que l'été arrive, hein. Ah, ouais. D'accord, alors. Eh ben, na fine mèt zot marmit si le fé, la, non ? Marmite est prêt, il manque juste l'huile et la cuisson du poulet, tout simplement. Un coq. Ah, du coq. Un coq au palmiste. Ben, eh, poulet au palmiste, coq au palmiste. Oui, coq au palmiste, un petit peu plus de cuisson. À moins que tu dis poulet au palmiste, pourquoi faire la différence entre un coq et un poulet, en fait ? Ça, je ne comprends pas. L'un le mâle, l'autre le femelle. Ah bon, c'est ça ? Ouais, ouais, c'est ça. Poulet, même la chair du coq, elle a plus de goût que la chair du poulet. Écoutez, voilà, les autres, ah, lé violan avèk son zafèr. Sé pou sa ma, voilà, sé pou sa ma dékal in pé. Sé le bri, l'ami. La, sé le bri solman i fé sa, la. Sé le bri, hein. Si sa, sé in boushé, sé sa, hein ? Ah bon ? Lé bon, alor. Fred, akoz ou tir le zié volay, ou ? Ah, fé pa kui avèk, hein. Li tir le zié volay ? Ah bon ? Ba, akoz sa ? Ah, ou manz le zié volay, hein ? Oui, mé bann Shinoi i manz, bin, i lès le zié avèk. Kan néna poison, la tèt poison, la, bin, néna le zié avèk. Ah bon, paré Shinoi i manz tout zafèr, hein. Tout zafèr. Shinoi la di, tout sa néna kat pat, le do lé viré vèr le sièl, i manz. Ou la konpri. Sof la tab é la shèz, hein. Mé par égzanp, mé lé pa vivan, sa. Voilà. Mé demoun, non, piske demoun, nou lé dé pié, voilà. Kat pat, le do viré anlèr. La, sa i manz. Vréman. Oui. Ou koné poukosa mi manz zamé a kat pat ? Ah, osi, ou la pri dé risk, hein. Mi fé atansion. Coucou à tous nos amis les Chinois. Voilà. Et ce soir, c'est soirée karaoké parce que les Chinois, ils aiment bien le karaoké. Eh, les Chinois, les Japonais, là, zot i ador le karaoké. C'est quelque chose de très répandu dans notre culture, le karaoké. Ouais, ouais. Donc, faut croire que la fine ariv à La Réunion aussi. Ah, ben, nous aussi, nous aimons bien chanter La Réunion, hein. Ouais, soirée karaoké, La Réunionnais, ils aiment bien, hein. Bien sûr, c'est top, ça. Mais là, on a le plaisir ce soir d'avoir que des gens qui font du karaoké. Oui. Hein, de façon professionnelle aussi, hein. Mé nou nora lokazion, mi èspèr, d'antann azot shant in ti pé, oui, tout à l'heure, nou nora lokazion, karaoké. Ah, moin osi, mi va shanté an sekré. Dakor. É kosa ou shant zénéralman, ou ? Sé amoin ? Morso indien, Bollywood ? Sé kanmèm. Ah non, dakor. Bon, mi èm bien ékouté, hein. Lé bien, mé apré, moin, lé va Céline Dion é tousa, lé gran klasik, koi. Voilà. Dakor. Sèrt, la voi n'égale pas, hein, mé lé bien kanmèm d'éséyé. Ben voilà, on va essayer, hein ? Imiter, mais jamais égaler. Voilà. Mé voilà. Exactement. Marmit la, sa pa brilé, sa, dopi talèr la, lé si lo fé la, la. Mé non, mi vèy ali, moin, la. Ou vèy ali, ou la, alor, hein ? Oui. Ou vèy ali oubien ou shof do fé, konm dabitid, ou la ? Non, mi shof pa tro, la, sa va. Sa va. Parske nou lé in kamarad, ou shof do fé ? Oui. Oui, mi sort Sin-Dni, té, ben, i fé fré isi. Ah, i fé fré isi. Ou la fré ? Oui. Oté, ma trouv in moun la pli fré ke moin se soir. Mé sé formidab. Bon, glacé, toush mon min. Oui, sé vré. Non, mé parske tu as, alé, parske voilà. Ou la bezoin safran ? Apré, bah oui. Safran. Safran, kurkuma. Kurkuma. Ouais, i paré k'néna bonpé de vèrti o kurkuma. Ah, très bon. Ben, déjà, j'avais pas de la voix lundi. É ou la pri du curcuma avec du miel. Ouais. Sirop de curcuma au miel. Hein. Mais je peux chanter ce soir. Ah bon, dakor. É sa fé revnir out kok la. É ladan, ou la pa mèt rien, ou la, hein ? Non, pa mèt rien. Oui, ou mèt pa rien, hein. Non, non, pa shinoi, moin. Ah, ah. Shinoi, moin. Sa ? La di aou, lé pa shinoi. Lé pa shinoi. Lé pa shinoi. Ou noré pa di, mi vien fé kui manzé Kanal Austral. Ou noré pa di, ou vien fé kui manzé Kanal Austral ? Non, mi la di. Ah, é ben voilà. Comme quoi, hein, tout peut arriver. Ben voilà, voilà. Hein, sé gras a Hervé, hein ? Ah oui. Koman li la fé pou té kontakté, Hervé ? Mi sé pa koman li la fé sa. Hein ? Facebook. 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 Hein. Je regarde mon Facebook, je regarde, ah, celui-là, je trouve qu'il a une bonne tête. Et c'est vrai, souvent, hein. Souvent, ça a un peu la tête, hein. Ah bon ? Je dis, ouais, il a une bonne tête, celui-là. Tiens, faut que je le contacte. Souvent, il me répond, non, je fais pas de cuisine, moi. Bon, monsieur, enfin, ça bien. Première fois, ben, il dit, non, moi, je cuisine pas. Je dis, ah. Mais j'ai insisté, insisté. Après, j'ai dit, oui, mais tu sais, je travaille à Kanal Austral, je suis à Jean-Claude Coindin. Ah, bah là, je connais Jean-Claude, ouais. Et là, ça y était. Ah, il faut trouver les petites... Un peu blanc ? Mé oui, gard sa, té. Viann de boi. Si La Rényon néna solèy la, gard la. Bon, nou va atann in ti pé pétèt, non ? I va pran in pé koulèr apré. Chef Fabien. Hein ? Parske, ah, ou la pran bonpé koulèr, ouais. Kisa, moin ? Ben, ah, ou lé oblizé pran koulèr. In ti pé rouz. In ti pé rouz, non ? Pran koulèr, la teinture. Hein ? La teinture. Ah, i sant aou la, Fabien, pa bezoin di tout le monde. Ah, cheveux rouges. Cheveux rouges. Sé pou sa li èm kok alor. Ouais, li èm kok. Ah, ouais, ouais, ma konpri. Li èm fé for. Li èm le truc fort. For. Tout mon kari toujour fé for. Hein. Mé li sézira pa tro la viann, non ? Ah, sa osi, sa. Hein. Ya sa mèt de lo. Insaisissable. Ya sa mèt de lo dedan pou atandri apré. Bon, dakor. Oui, moi aussi, je mets de l'eau dedans, moi, quand c'est bien, bien chaud. Pour faire bien émulsionner, ouais. Ouais, ouais, ouais. Déglasé in ti pé. Bien déglacé, ouais, les affaires. Ouais, ouais, mé bon, apré, li pran in ti pé de la koulèr, li devien roz. Alé, si lé in pé roz, on diré. Non ? Mé kosa sa, tout lé la koulèr zordi ? Ah, ou la, ou fé amoin in koup la. Hein ? In koup. In koup ? Cheveux, hein ? Hein. Ah, mé sé lé roz, konm le rouge à lèvres. Non, c'est parce que, bah, mi sort de mon travail. Hein. Mi sort de mon travail et mon travail, i fé makiyaz é tout sa, Ah bon ? Eh, èske ou voi ke son zié lé blé la ? Fé zoli fiy, makiyaz. Ou voi pa son zié lé blé la, avèk sa, li na linèt. Hein ? Erèzman, li na pa linèt ankor, konm Fred Fabien ki... Eh, mi voi rien, regard, mi voi pi rien, regard. Ouh. Bah, mé mi devine ke ou lé la, mé mi voi apèn. Mi voi apèn. Apèn. On t'appelle la taupe. Oui. La taupe. La taupe. Zorèy la di la taupe. Pa la tok, hein. Non, non, la taupe. La taupe, hein. Ouais, ouais, ouais. Parce que la toque, c'est autre chose, hein. Ah oui, oui, oui. Ça, c'est qu'on met sur la tête. Et voilà, comme Fred l'a oublié sa toque. T'as oublié ta toque. Ouais. Oui, je suis un faux cuisinier. Enlève ta perruque. Ah oui, je peux enlever maintenant ? Enlève ta perruque, Fred. Ça, c'est pas... Enlève la perruque. C'est pas sa perruque. Si c'était, non, c'est pas un... Combien d'années pour qu'on coupe cheveux ? Oh là là, i koup pi ditou. Mi tay 1 santimèt, fé le tour. Ah bon ? Hein ? É i koup pi. Hein ? Fé lé point. Fé lé point sèlman. Fé lé point. Épi in bon shanpoin. Ouais, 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 ouais. É ou lé bon koifèr osi, non ? L'Oréal. Eh, kèl bon koifèr ? Hein ? Ou fé ou mèm ou koi ? Non, ah non, oui, pou lé point, oui. É sé koifèr de ma femme. Ah bon, d'accord, hein. Eh, il faut toujours avoir une femme, un bon coiffeur, hein. Ah ben, bien sûr, tout à fait. Ah ben, ça, c'est sûr, hein. Ou koné, hein ? S'il y avait pas de femme, ben, il y avait pas de coiffeur. Comment les hommes te fait ? Ah ben ouais. Eh ben, voilà. Parce que à chaque femme, il faut un coiffeur. Tout à fait. Parce qu'il faut juger la femme de son coiffeur. Et à chaque femme, son bonhomme. Ou son coiffeur. Enfin, ou ses bonhommes. Té bon, mi koup sa, moin, mi arèt, moin. Ok. Shant, shant, ya. Hein, le kok i shant. Le kok i shant, la ? I shant konm Fred. Ah, i shant konm Fred, alor. Mé Fred, kan i shant, la, li lé plito slow, li, non ? Plito slow. Ouais. Mé sé li ki fé shant le kok. Ah, dakor. Ou la vi le fé néna dsou ? Mi voi le fé néna dsou, la. Ah, mi èm le fé for, moin. Eh, mi voi, ou la pa mèt le foi, la. Le foi, mèt apré, alor. Oui, nou mèt apré. Ah, mé sa, sinon, sa fé frir, lé pa bon. Ouais, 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 ouais. Nou la fé frir, mé o dernié minit. Dernié minit, hein ? Dernié minit. É la kuizine, la, hein, ou la di amoin konmsa, na lontan ou fé la kuizine, alor ? Oui. Ou la fé la kuizine pou rann sèrvis out madam ? Non, parske j'aime la cuisine. Ou èm la kuizine ? Mi èm la kuizine. Dès que m'est arrivé, je me suis marié, je suis arrivé à la maison, je suis entré dans la cuisine et depuis, j'ai jamais lâché. Ah. Et j'aime faire les courses aussi. Ah, ou èm fé lé kours ? J'adore faire les courses. Akoz ou èm fé lé kours, ou ? Ben, j'aime aller acheter ce que je fais cuire, donc, Hein, omoin konmsa, ou koné sak ou ashèt. Voilà, c'est comme les bons ouvriers ont des bons outils. Ah, dakor, dakor. Donc, si tu fais la cuisine, c'est toi qui vas acheter ce que tu as à faire cuire. Ah, hein, dakor, dakor. Ah non, lé très important. Ouais, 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 ouais. É ou néna dé jan avèk kisa ou sa fé lé kours toultan, oubien dé zandroi ? Tout seul. Mi èm tout seul. Hein ? Ou sa tousèl ? Sa tousèl. Hein. Apré, défoi, mi amenn la fiy. Hein. La fiy fé in balad. Hein. Mé ou koné, mi pran 2, 3 èr d'tan fé lé kours, hein. Ah bon ? In pé plis, mi rant 13 èr dan in magazin, mi sort 20 èr le soir, moin. Ah bon ? Ah oui. Sé konm bingné, sa, i paré ke kan ou rant dan la sal de bin, ou sort pa tout de suit, ou ? Konbien d'tan ou pas dan la sal de bin, ou ? Non, la sal de bin, alé, 20 minit, in demi-èr. 20 minit, in demi-èr, lé famé 2 èr d'tan. Ah bon ? Famé 2 èr d'tan. É le tan de razé, sé koi, 5 minit razé. Ouais. 10 minit lav lé shové, 10 minit lav le kor, épi 5 minit pou s'essuyer. Ah bon ? Sa fé 30 minit, 20, 25 minit, 30 minit. Ah bon, dakor, alor. Ah oui, non, mé konmsa. Mé konmsa, hein, voilà, hein, ok, alor. Apré, néna moun i rès lontan dan la sal de bin parske zot i bingn pa zot. Ah bon, mé poukosa i rès dan la sal de bin, alor ? Lès dolo koulé. Ah, i lès dolo koulé ? Ou la vi le pri de mèt kib dolo isi, a La Rényon ? Ah ben, mintnan, lé shèr. Lé shèr. Ouais. Ou koné poukosa lé shèr ? Non, poukosa ? Sé parske zot la mi tout a légou avèk. Ah bon ? Donc, autant ce que tu prends à consommer et ce que tu rejettes, et tu payes deux fois. Ah ben ouais. Mais c'est con. Ouais, ouais, ouais. Ben écoute, après, il faut passer par là, hein, parce que si au cas tout le monde utilise encore des fosses septiques, un jour ou l'autre, nous sera comme les villes très, très, très polluées, où tout est concentré avec des fosses septiques sous les maisons, et donc le sous-sol de La Réunion sera aussi pollué. Il vaut mieux être tout à l'égout. Moin, mi lé pou le tout à l'égout. Non. Hein. Non, tout à l'égout. Mé lé fosses septiques i polu le sol, i polu nout nap fréatik. Ah non. Ah. Non, mi pans pa, parske mi fé désinatèr batiman, moin. Ah. In fos septik, néna in drénaz apré. Avan, la fos, ou koné koman i fonksionn in fos septik ? Ah. Dan la fos septik, néna in drénaz o gravié é a skouri. Ouais. Skouri, néna dolo ki pas dedan. É apré, sé dolo, on va dir, dolo dréné ki va partir dan le sol. Ouais, ouais. Mé sé pa sal. On va pa dir sé sal. Ouais. Mé mintnan, i zèt tout a la mèr. Ah, ah. Sé pa méyèr, hein. Ah, mé le tout à l'égout, li lé pir osi avan de jeter à la mer. Banna na le droi ke de jeter 30 % d'impureté. Li lé pir à 70 %. Oui, mé lé fosses septiques, la, hein, na in fos sur dé ki marsh pa. Moin, mi la ankor su in santèn par an, hein. Ah, sa i ariv, sa i ariv, oui, sa i ariv. Donk, mi pé dir, hein, non, nou noré di avoir dé kontrol in pé pli souvan. Ouais, ouais, i faudrait un peu plus de contrôle. Parce que sur toutes les fosses septiques déjà construites, il y en a une sur deux qui fonctionne bien et l'autre qui fonctionne mal. Mé poukosa, Jean-Claude ? Parce qu'on peut pas prendre 25 ans pour purger une fosse. Ah ouais. C'est tous les 2 ans qu'il faut purger. Je pense assez souvent, ouais, ouais, si on purge, et il va moins se concentrer, se boucher. Ouais, ouais. Mi pans, hein. Ouais, ouais. É apré, mi vé dir, tout sak nou banna i rejèt a la mèr, lé pa zoli. Ah ouais, néna ti rekin apré. Mé ke, parske néna ti rekin. Néna ti rekin, mé... Ouais, néna ti rekin. Bon, mé Fred, nou lé pa la se soir pou parl de fos septik, hein. Non. Nou lé la pou parl d'in bon kari kok, koi. Hein, d'in bon kari kok o palmis, hein. Ou fé koman, bon, non, i bril pa. Ok, mé, ah, ou yèm de fé, ouais. Ah ouais. Maman ! Yèm de fé. Sé pa moin rien. Sé pa rien. T'as mis ton t-shirt Kanal Austral ? Bah, bien sûr. Hein. Bah, eh, notre patron, enfin, notre patron, notre ami. Voilà, plutôt. Notre ami Jean-Claude, il nous a fait le plaisir de nous acheter des petits t-shirts avec le logo Kanal Austral dessus, hein. Et puis derrière aussi. Ah, voilà, hein. Bon, il faut quand même qu'on les mette. Ah, d'accord. Voilà. Mé solman la, hein, ah, ou la mèt. Mé Marie la pa mèt, lé zanti, ah, oui, mé... Bah, eh ben, la oublié. Ah oui, parske sé out anivèrsèr, ou la abiy aou an zoli. Voilà, comme c'est mon anniversaire, hein, dis-moi pourquoi, là. Elle fait la même réflexion que Julie. Ah bon ? Elle dit ça, pour des hommes, oui. Mais Jean-Claude aurait pu faire un effort, nous acheter des t-shirts pour nous. Alors, t-shirt rose. Peu importe la couleur, mais un petit débardeur comme ça, comme un petit débardeur chez Julie. Ouais. On met une jupe ou un pantalon, mais ça passe. On parle des, voilà, on parle Mi voi out jup salsa, mi voi out jup salsa. On parle des t-shirts. Jean-Claude, quelque chose d'important. Oui, oui, sa i ariv, sa i ariv. Ah, nou mèt in pé d'luil. Ou mèt in pé d'luil. Mé, nou mèt in pé d'luil, mé ou koné le kok, li lash son luil. Li lash de luil. Voilà. Ouais, ouais. É pou vèy in pé nout manièr de viv. Ah. Kan na tro luil, bin, oui, fo... Ah, mé Fred, Fred, ou gingn vèy in kok, ou ? Non, li vèy pa kok. Bin, in poul osi i gingn pa véyé, hein. Voilà, mi zèt in pé luil, na tro, Jean-Claude, hein. Hein, ou sa zèt in pé luil ? Ah oui. Ah oui. Nou zèt pa la, ou mèt dan in résipian. Non, non, mé apré, nou va trèt ali. Hein, é apré, li itiliz sa ou koi ? Non, non, zamé. Bin, amoin, mon kaz, mi zèt pa, moin. Ou zèt pa de luil ? Ah non. Ah. Mi rékipèr le luil ke nou pou pri, é apré, mi pran le manzé, le ri sèk i rès, mi mèt bien dedan, apré, mi donn mon shien. Ah. Alé, zoignon. Konmsa, mon shien i manz pa de ri sèk, mon shien i manz de ri avèk de luil. Ah, dakor, donk, sa, parske mi koné ke na dé jan la fé sa, é aparaman, la u dé répèrkision sur l'organisme du chien. Bin, justement, kosa sa i fé ? La, mi sa mèt son zoignon, son lay. Ah, sa va èt son zoignon, son lay, alor, hein ? Voilà. Zoignon. Larg le tin osi. Alor, larg le tin osi avèk, hein ? Sanka. Alor, larg le tin avèk. Larg tout. Sé bon. Ah, lé zoignon. É lé zoignon, fine mèt dedan. É lé lay, pardon, lay. Lay. Lay avèk zinzanm. É Sanka, ou la mèt kosa dedan la ankor ? Alor, néna lay, zinzanm, de sèl avèk jirof. Avèk jirof. Voilà. In ti pé jirof, hein. Voilà. Mé i fé pa in sivé, la, hein, i fé in kari. Non, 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 in ti kari, in ti kari avèk jirof dedan, hein. Jirof é in ti pé. É Sanka, Sanka, la, ou trap sèk la min konmsa. In ti pé miskad. Ah, bin oui, bin la, la, sa va, ya. Julie, gard koman i trap sèk son min konmsa. Ah, bin, oté. La min lé prop. Ah, mé oz pa, moin, domann ali. Non, sé moin i vèy ali. Santa, ou la lav out min, omoin ? Sanka, Sanka. Santa. Santa oubien Sanka ? Mi koné pa, moin, Santa. Marie, sa mèm lé bon, le ti gou la. Nou la bien koup la min èk le volay. Bin oui. Koupé, bin, i fo lé min prop. Koup la min èk le volay. Pa mékanisien, nou té. Santa, ou la koup la min èk le volay, non. Èk le kouto, èk le kouto. Li la koup la min èk le volay. La koup le volay, non, ou la di la koup la min. Èk le kouto, èk le kouto, oui. Voilà. Oui, oui, ou la pran le kouto avèk la min, voilà. É sa, sé koi, Sanka ? Mi éskiz. Sé pa safran, sé kurkuma. Li la bien précisé, ouais. Kurkuma. Voilà. Voilà. Tout à fait. Donc, pour grossir un petit peu le cari, d'accord, on va jaunir un petit peu, on donne de la couleur, voilà. Ouais. Et puis, bah, après, nous envahit le reste. Ben voilà. Hein ? Le petit mouvement. A fé koup, le ti mouvman. Kèl mouvman la fé ? Kèl mouvman la fé ? É tomat, tomat. Mé sé koi sé zistoir-la ? Ah, ben, sé zistoir-la, mé la dans oriental, tout i fé. La kuizine osi, nana. Lé ti kou d'poigné, ouais. Oté, mé zordi ma trouv dé. Oh, oh. Zénéralman, la vni èk inn isi, zordi na dé. Atansion, troizièm i ariv la. Alor, eh, atann, Vanessa, sa mèt dedan la. Alé, alé. La, sa mèt dedan la ? Tomat. La, mèt tomat dedan. Tomat, é on va pran in pé kurkuma. In ti pé kurkuma dedan apré. Ouais. Dakor, alor. Apré, sa, trankil. Eh, mé la déza in bone koulèr, hein, ou la vi sa ? Parfé. Parfé, hein ? Waouh. Eh ben, i ariv pa nou fami. Ben, talèr, i vien. A di, i vien in instan. Voilà. Mé parske le kok, de tout fason, la, li la bezoin in ti pé de kuison, li, hein ? Oui, mé... É le palmis, mèt a la fin, sa ? Mèt la fin, le palmis, sa ? Ben oui, sinon, va tro kui, mi pans. Si mèt dopi mintnan. Non, le talon, on met tout de suite et... Le talon, alors. Et le cœur, on va faire cuire à part. Mais c'est le talon ? Talon, talon, pointe, talon, pointe, talon. Julie, mi kalkil rienk, anou lavé sa, nou. Kosa ? Talon. Eh, ben. Parske néna in dikton, i di, hein ? Ouais. Néna rienk malbar, talon i gonf. Ah bon ? Oui. Lé Shinoi. Shinoi i gonf, li. Mé mi koné pa, mi domann aou. Ah ben, mi koné pa. Ah, je vais... Talon i gonf pa. Non, mi pans. Non, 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 non. Hein, voilà, voilà, voilà. Ah, non. Non. Apré, fo pa tronpé ant le talon é le talon. Ben, justement, le talon et le talon, c'est pas la même chose. Hein ? Attends, attends, où ça arrive ? On a un peu d'eau, un peu d'eau. Là, on va mettre un petit peu d'eau. Ah, sinon, il prend le fond, ça va. Ah, sinon, il prend le fond, là. Ah oui. Mais là, c'est pas déglacé, là, c'est bouillonné. Là, lé a la kréol. Là, lé a la kréol. D'accord. Ah, kréol, ah, lé kréol, hein. Lé kréol, la. Ouais, mé pa a la kréol, parske néna madam shinoi la pran le... Aïe, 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 aïe. À l'assistance. Li vé fé la fèt, nou lès ali. Ou lès ali. Voilà, ouais, le repas, lé toujours essentiel, ça, hein. Sa, i fo li arèt zone dan la, sa pa manzé la soup shinoiz, sa. Ah, kèl la soup shinoiz. Hein ? Eh, ah, oula, sé, eh. Non, la cuisine chinoise, sa, lé bon, sa, sé... Oui, oui, mé pa mon kok. Eh, solman la, vré kuizine shinoi la, i mèt pa vitsine ladan. Ah bon ? Sa lé pa bon, sa. Sa, sé shimik, exhausteur de goût. Ou oi kan néna tro la, parske koméla tout i mèt vitsin. Ou koné vitsin ? I mèt sa, mé apré la, bin, atansion, mal o vant, in. Ah bon, i gingn mal o vant, alor, in ? Ah oui, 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 oui. É i paré ke néna bann Shinoi la manz sa pandan dé zané, la fé dé santénèr laba an Shine. Ah bon, bin, mi koné pa. Alor, i paré ke néna dé pour é dé kont, ke la diskision défoi, sé in ti pé konm le pilon, le kalou, in pé lé pour, lé kont, ouais. Ouais, non, mé le vitsin, de tout fason, avèk modérasion, alor, in. Voilà, in ti pé. Konm bonpé de shoz, avèk modérasion, in. Exactement, Jean-Claude, exactement. É Julie i koné in réyon, li, sur le vitsin, parske Julie, la di amoin konmsa, la dernièr foi, la fé in brèd. Oui. Ah. Non, non, inkièt pa, le fé i atin amoin zamé. Avèk ou troi, anba la, ma waouh, eh, de fé, pran pa si moin. Pran pa si ou. Non. Ah, dakor, dakor. Oui. Di amoin. Bin, i paré ke Julie i mèt vitsin dan le brèd. Lé vré. Té, alor, na kèlkin la di amoin konmsa, mèt vitsin. En effet, le vitsin dans la salade était super bon. Donc, du coup, ma rann amoin dans un supermarché très réputé pou rod le vitsin en question. Oui, ma la pa trouvé, mé sé vré ke lé bon, té, vitsin i donn le gou, mé moin, mi itiliz Maggi, la ti boutèy la, ou koné ? Oui, mé in ti pé, vo myé pa mèt tro. Mé vo myé pa itilizé, konm ou di. Bon, ékout, ma ékout son konsèy, mi pans ke le vitsin lé pa trè aproprié, donk, é ma di azot koman zot i rokoné. Oui. Par égzanp, défoi, zot sava dan in restoran haute gastronomie, néna in super sos, ou di, té, la sos, ouais, la sos, èl lé bone, èl a in bon gou. Kan ou ariv la kaz, la, le soir, la, ou la soif, ou la soif, la soif, la boush lé patèz, ouais. Oui. É pi défoi, moin, an tou ka, moin, mi lé sansib, in. Dèk néna in pé bonpé la, ma mal o vant tout suit, mi koné, voilà. Parske moin, sété in foi, pa ke shinoi. Pa ke shinoi. Non, non, pa ke shinoi. Mèm, konm i di, dan lé sos, sos forestièr, ninport, anfin, tu vois, dé truk konmsa. Ouais, mi di, néna kréol osi, i mèt dan vinégrèt. Eh oui, di le I donn in ti gou, mé pa toultan. Fo tout avèk modérasion. Modérasion. Exactement. Sa, sé konm partou, sa, aprann avèk modérasion, tout sa, in. Toujours, toujours. Oui, voilà, toujours. In. I paré ke la, néna in étid ki lété fé sur la viann osi, i fo konsomé avèk modérasion parske la viann lé pa bon. Ah. Ouais. Mèm la viann blansh, i paré, in étid amérikèn, in. Oui, oui. Sérièz, in, parske kan i sort dé Zamérik, laba, lé sérièz, in, ou koné, in. Oui, ah bin oui, bin la, i fé lé Amérikin lé pli sérié ke nou, sa, in. Oui. Bin. Chef Fabien i atann aou laba. Yes. Yeah, mé ou parl an anglé. Yes, we can. Yes, we can. Yes. Yeah, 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 yeah. Alé, alé. Alé, Fred, Fred, kosa ou fé la avèk sa ? Mé la, le palmis. Ah, atansion, koup pa ou, non, non. Kouto la, la. Koman li fé ? I éplush le palmis. Parske na plizièr koush la kok. Dakor. Oui. Na plizièr plush. Non, oui, koush, èl la di. Ah, dakor. Mé poukosa ou di plush alor ? Non, li la pa di plush, èl la di na plizièr koush é i fo plushé. Mé kan ou éplush, ou anlèv dé koush oubien dé plush ? Dé koush. Alor la, je ne sais pas. Mé donk, i fo dir, dé koush. Bon, alé, Fred, di anou koman ou fé. Dé koush. Bin la, dékoush, monsieur, je ne, hein, je ne relève pas. Si tu dis que tu découches, il porte à confusion. Bin oui, voilà. Mé, mé dékoush lé zafèr. Ah bon, dakor. Alor, hein. Mé Fred i fé sa bien. Ah bon ? Fred, on diré, ah non, mé ou plant palmis, ouais. Oui. Ah ouais, ouais. Non, koté jenn, sa pa rod in pé, ou ? On voit qu'il a l'habitude, jamais. On voit qu'il a l'habitude d'éplucher les affaires. Mé na moun na pa di pa, ti rod pou moin, mé amoin, non. On diré i fo la fors kan mèm pou ral dési la, non ? Non. Hein, bébé ? On voit qu'il a l'habitude d'éplucher les affaires, hein. Ah, mi koné pa, mé an tou ka, le palmis, oui. Ah, regard la. É donk sa lé dir, é sa i pran pa. Oui, sa i zèt, sa. Sé bin, na bonpé gaspiyaz. Sa i zèt, hein, sa i va doné o shevo, sa. Voilà, na pa gran shoz, hein, parske na pa gran shoz, mé sé zis pou gingn in ti gou, pou gingn in ti gou, fé plézir a Kanal Austral. Ah, sa, sé bon. Ma pas partou se matin, ma pa pu avoir. Sa, sé du jardin. Ouais, sé bien sa. É konbien zané lavé out ti palmis alor ? Ah non, sa sé, mé poukoi i atèrm, la ? Poukoi i atèrm ? Mé pou gingn le gou dan le poulé, mi di, té, i pas la télé. Parske in bon pié palmis, fo minimum 5 an. 5 an. Hein, é ziska 7 an. Au-delà de 7 an, i paré i komans vni in ti pé dir, hein. Voilà, hein. Donk, avi o bon antandèr, sa i vé ni vol mon palmis isi la, mon palmis, plis de 7 an, hein, donk lé pi bon, hein. Mé non, mé di avan. Ah non, mé vo myé, vo myé prévnir. Hein. Ah, mon noir, plis li lé vié. Lé konm le vin, sa, alor, non, li lé moin gran, pétèt. Non, mé apré, pou koupé, i fo monté. Oui, ah, pou koupé, i fo in tronsonèz. É palmis rouz la, ou vi tout zépine néna dési. Tronsonèz. Ouais. Alor, mi sa poz in késtion, hein, mésyé. Alor, ou koné ke lé zarb, zénéralman, zot i émèt dé défans natirèl, hein. Donk, du kou, néna dé zépine pou évité lé zatak ékstérièr, hein. Normalman, i di konmsa ke in pié de palmis, kan néna lé zépine, sé pou évité ke le sèrpan i mont dési. Hein ? Ah. Mé La Rényon la zamé u de sèrpan, é pourtan, le palmis rouz, li lé andémik a La Rényon, mé a koi la di sèrv ali dan in tan pasé é lointin, sé zépine ? Pour éviter qu'on le bouffe. Ah bon ? Bah oui. Comme, c'est protection contre l'être humain ? Bah oui. Hein ? Konmsa, i mèt lé zépine, i di, koup pa ali. Ah, voilà. Ouais, ouais. Mé banna té koné pa dan tan la ke bann zimin lavé tronsonèz, hein. Mé dan tan, hein. Ah, mi koné pa, moin. Kèl tan ? De kèl tan ou parl ? Non, mé parske kan lé zépingl la aparu sur les palmistes rouges, hein, qui sont des palmistes endémiques à La Réunion, donc on voit qu'à La Réunion, hein. Oui. Pourquoi un pied de palmiste à La Réunion, i sa lès ali pousé dé zépingl ? Parske ou la vi lé zépingl ke néna sur lé pié de palmis, lé kan mèm dé zépingl, lé gro, hein, lé kosto, hein. Alor, di anou tout, parske mi san ke ou la bien rensègn aou sur la shoz. Mé mi koné pa, moin, mi poz la késtion. Hein, parske shak arb, hein, sé kékshoz d'intérésan. Un pié de sitron, un pié de sitron, néna dé zépingl. Mi pans pétèt sé akoz dé, pour éviter les oiseaux, i Moi, je pense que c'est en effet contre les agressions animales ou extérieures. Peut-être. Oui, oui, oui. Mais quel animal extérieur néna à La Réunion pour que le palmiste, le tang, le tang, elle a parlé de couleuvre. Elle a parlé de couleuvre, de rat, de rat, je sais pas. Le rat, ouais. É moin, mi néna in anekdot, moin. Ou oi kan palmis na zéping dési la, ou oi kan la di aou in fiy, la na son zanm parèy palmis la, ou koné kosa i vé dir ? Oui. Fo dir ali sa, alor, alé razé. Non, mé la, sé l'esthéticienne qui parle. Li la razé. Hein ? La pousé par lé zéping, ben la, i fo li pran randévou pou fé épilasion dé zanm. Voilà. Non, non, mé li apèl aou. É kan li apèl aou, par égzanp, par égzanp. Li pèrd pa, li pèrd, non, li pèrd pa le nor, li pèrd pa le nor, hein. Zamé, zamé pran pa. É pou makiyaz osi, fo apèl aèl, hein. Pou makiyaz osi, alor, hein. Mé toi, la, lé déza bèl natirèlman. Ah, mèrsi, ma bèl. Non, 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 mé mi va tèsté, hein. Ben, bon, avèk plézir, ma chérie. Le rendez-vous est pris. É ou institut, à quel endroit ? À Saint-Denis. Ah oui. É mon institut i apèl Eden Esthétique. D'accord, alors, à quel endroit à Saint-Denis ? À Saint-Denis, La Providence. À La Providence. Donc, sinon, mi néna mon page Facebook. Voilà, alé sur sa page Facebook, zot i va voir, na dé modèl, lé pa mal du tout, hein. É mi atann de... Oui, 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 inkièt pa, ma fé le modèl in pé pou. Ah, sa fé modèl alor ? Non, ma pa, je sais, ma fé foto, ma pa. Apré, hein, parske sa fé in makiyaz an mod oriental. Ah oui, makiyaz libané. Libané aussi, elle le fait très bien, donc j'ai hâte de le faire. Néna in numéro de téléphone oubien ? Oui, on veut tout savoir. Oui, di anou. 06 92 694 894. Alor, ankor dan zorèy tout bann Rényoné i gard anou la. Précise, je fais pas le mâle, hein. Non, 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 fé pa épilasion homme, hein. Ouais. Fé pa soin les hommes, hein. Pas de soin les hommes, hein. Interdit. Interdit par son mari. Interdit. Monsieur veille. Monsieur veille. Attention. D'accord, alors. Ben voilà, c'est noté. Ben, merci, en tout cas. Voilà, Eden Esthétique. Avec un IC comme tic-tac, tic-tac, tic-tac. Yes, à La Providence. Là, le palmis, c'est bon, là, il est prêt, là, alors, hein ? Non, ce qui est dur, on va mettre maintenant. Ah non, donc c'est des durs. Donc, c'est dur. Koman ou la di sa, lé dur, i apèl talon ? Le talon. Le talon. Ah oui. Le talon. Hein, et à ne pas confondre avec le talent. Talent. Le talent, tout à fait. Oui, ouais, ouais. Ou les talons. Non, non, à confondre avec les talons. Les talons. Pas les talons, hein, le bel étalon. Voilà, hein, néna inn fo laba, lé blan. Voilà. Voilà. Là, ou larg ali dedan, oui, oui, konmsa, li sa kui avèk le kok. Hein, li sa fonn in ti pé osi dedan, la, parske la, li sa bien, non, i fonn pa. É sé le talon i fonn pa. Ah, mé si mi mèt le kèr, li va fonn, donk mi mèt an dernié. An dernié. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, toutes les astuces et secrets. Technique quand même, hein. Ouais, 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 ouais. Technique à connaître. Donc en fait, il fait pas la cuisine avec le cœur, alors. Non, il fait le talon. Non, il fait la cuisine avec le cœur, mais pour plus tard. Pour plus tard. Non, mais il y a marqué ça tout de suite. Non, il va être noir, c'est moi qui est noir. Don't know when I've been so blue. Don't know what's come over you. You'll find someone new. And don't it make my brown eyes blue? I'll be down when you're gone. I just cry all night long. Say it isn't true. And don't it make my brown eyes blue? Tell me the secrets, tell me some lies. Give me the reasons, give me alibis. Tell me you love me and don't make me cry. Say anything, but don't say goodbye. Avec Fred Fabien. Ah ouais. On va mettre un petit peu de chant, hein. J'ai voulu dire je t'aime à l'autour de mes jours, plus que lui dire salut à un de ces jours. J'aurais voulu pouvoir me jeter dans ses bras, je n'ai su que lui dire salut, comment ça va ? J'ai voulu dire je t'aime à mon premier amour, je suis resté planté, front baissé, le cœur lourd. J'aurais voulu pouvoir la serrer dans mes bras, je suis resté stupide, elle est partie sans moi. Un mot pour un autre. Ah, ou bès lo fé ? Pandan ke nou shant ? Na tro d'fé la, non ? Ah, tro d'fé. Un mot pour un autre. Je peux pas vous dire pourquoi. J'ai voulu dire je t'aime à l'enfant de l'amour. Quand je me suis penché sur le berceau fragile, j'aurais voulu pouvoir me serrer contre moi. J'ai eu peur de faire mal, j'ai baissé les bras. Toute ma vie j'ai voulu dire des mots de tendresse. Mank in tèt lay. Hein ? Vous savez comment on fait ça ? Bah, nou koné pa, moin, sé ou ki koné koman i fé lé grin. Ok, ben, je vais te montrer. Ou va mont amoin koman i fé zariko rouz de Soleil Réunion, alor. Voilà, je vais te montrer. Mé bon. Ah, mont amoin, mont amoin, mont amoin, alor. Il faut quoi ? Alors, un petit peu d'oignon. Déjà, il faut une tête d'oignon. Ouais. Ou koup la min ? Ou koup pa la min, ou ? Rigole. Après, elle va plus pouvoir chanter, ce serait dommage. Non, on chante pas avec les mains, avec les doigts. Ah, donc c'est pas grave, alors. Ça sert quand même les mains, voilà. Et puis un petit peu d'ail dedans. Ouais, on fait un petit peu d'ail. Ouais. Pas beaucoup. Hein, deux, trois gousses. Deux, trois gousses. Voilà, deux, trois gousses d'ail. É mi voi k'ou na in ti pé le tin osi, té la. Le thym, oui, on va mettre. É pi mi voi k'ou na du sèl ladan. Hein ? On va mettre un petit peu de sel parce que sa i ariv in afèr ke ou koné pa la. Sa i ariv in afèr ? Ah oui. Ah oui, sa i ariv in afèr la. Ah bon ? Ah oui. I va arivé koi, le grin Soleil Réunion la ? On va voir. Donc, monsieur Fred Fabien, notre très grand ami, cuisine quand même avec le grin Soleil Réunion. Bien sûr. Ouais. É i paré ke sa i ariv in afèr, le grin. Sa i ariv in afèr la. Nou atann, nou atann, nou atann, nou va voir. Tu prends une passoire pour moi, une passoire. Une passoire. Passoire. Eh ben, si c'est pas à soir, ça peut être demain, hein. Ouais. Si c'est pas à soir. Oui, oui, c'est pas à soir. Nou vé passoire, non ? Ouais, nou vé passoire, non, nou vé passoire, non. Hein, sé koman la kaz in moun, ou pran in aswar. Voilà, nou vé pa aswar. Ou di, ben, ékout, moin, si mi vé domin, moin, koman mi fé, moin ? Ben, nou pran in aswar. Ah. Na ékout banna, na tir le kèr, konm i di, hein. Tir le kèr, voilà, hein. Voilà. Non, parske i fo ékout banna, hein. Ah non, i fo ékouté. Sinon, banna i gingn mal vant, apré, ou va di konmsa, sé nout fot. Ah oui, oui. Mé moin, zamé gagné, moin, avèk in mal vant. Zamé gagné èk sa, ouais. Mé moin osi, mi anlèv pa, moin. Ouais. Apré, nou na lèstoma. Bann kréol na lèstoma, lé dir, sa, hein. É Fred Fabien, sa bat son karé, pou li rovien avèk son pilon. Voilà, oubien son kalou. É lé dé an mèm tan. Le pilon, le kalou. In ti pé de lay dedan. Lay. Hein ? In ti pé de sèl osi. Sèl, parske li doi déza fé, mé in ti pé pou gingn le gou. Non, mé dan le grin de Soleil Réunion, na poin de sèl, hein. Na poin de sèl. Na poin de sèl, non. Donk, i fo romèt, ouais, non, mèt in ti pé plis, mèt in ti pé plis. Na poin de sèl. Mé sa i ariv, i va voir. Hein. Nou atann touzour, alor, tu sais ce qui va arriver au grin, là ? Ben non, on attend, on attend voir, on attend. Alor, nou va krazé sa vitman. Ouais. Le tan de 1 minit. Voilà. Voilà. San pilon, kalou. Ouais, pa bezoin, lé fin, o kontrèr, plis lé konkasé, lé myé. Ah oui, donk fo pa èt tro fin, konkasé, hein. Lé savèr, mé sé koi ou fé ? Sa sé le passoire ? Ah oui, sa i ariv, regard sak i ariv. Sa i ariv alé, sa i ariv alé. Lé bien lizine, la mèt bouyi sa. Ouais. Mé nou la, ou anlèv le ji. Ah, nou anlèv le ji. Le vré gou kréol, le vré gou kréol. Ah, donk sa i pas ali alor, hein. Ah oui, mé la, vréman. Ou lav le grin, alor. Ah, vréman. Lé bon, ok. Voilà. É ou fé sa tout tip de grin an boit. Ah oui, oui, regard. Ouais. La, konmsa, ou néna in, tonm in grin natirèl. Ah, la, li pi in grin an boit, li la pa in grin natirèl, alor. Son ji lé parti. Son ji lé parti. Son ji lé pa pou nou, sa. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. É la, le moun i di, oté, sa i vien kui dan le shan, sa. Hein. Ah, mé va voir, ou sa gouté, ou la. Mé sa gouté, moin, non ? Voilà. Ah, sé vré. Ah. Ah oui. In ti pé d'luil. É pandan se tan, ben, nou na Julie ki va shanté. Ah bon ? Zot dé sa shanté. Mi sa éséyé. Parske se soir, sé soiré karaoké, zot sa shanté. Ah oui, é film pa, hein ? Non, mi film pa, moin. Mi ri pa. Ri pa nou, hein. Ri pa nou, mi gingn pa shanté. É sé koi la shanson ? Mi voi néna dé troi i fini ri. Ben. Non, mé parske demoun i gard Kanal Austral, i ri d'avans. Voilà. Enfin, i pran in pé d'avans, koi, osi. Ah, ben, mi èm le sourir, moin. Oui. Voilà. Avèk nout sourir. É zot sa shant koi, la ? La sensualité. Sa mèm. Ah, bon, alor. Yes. É apré, nou va anshèné sur... É na asé de réverb dan zot mikro é tout, la, hein ? Ben, sa va. Parske kan ou shant sensualité, i fo in ti pé de réverb, hein ? Ah oui, ben, demann laba, bann ingénieur du son, laba. Oui, hein, voilà. É si zamé i mank in voi, ou vien, lé bon, lé bon, lé bon, konplété. Ou vien konplété. Qu'est-ce qui se passe ? Mon fé i atann pa, hein ? Mon fé i atann pa, ben oui, out fé i atann pa. I atann pa le sensualité de l'ot koté, laba, la, non ? Ah ouais. É la ou sa fé revenir lé ti zoignon, hein, é tout sa. É ou mèt touzour de luil dan in kuiyèr avan ou mèt. Ah oui, konmsa, mé, ah, lé méyèr. Ah bon ? Ou kont le nonb de kuiyèr d'luil, hein ? Dé ti kuiyèr, sé... Dé, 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 hein ? Voilà. Bon, mi lès aou mèt tout lé zoignon dedan, hein, é ansuit, kan tout sa la fini, é ben, le grin lé fé parske... Oui, sa va vit, parske luizine la déza fé la moitié. Hein ? Ah, ou fé la moitié. É mi fé lot moitié. Mé bon, alor. Ok. Ah, moin, mi travay avèk mon ti kuiyèr, moin. Trap in kou d'kuiyèr, ouais. Ladan, na ke lay dedan, hein ? Lay é de sèl. Lay de sèl, oui, pardon. Lay de sèl, hein ? Lay de sèl. La, voilà. In ti pé le tin osi, té mèt dedan, ouais. Ou sa larg dedan tout suit, ou la, alor ? Tout suit. Voilà, in ti pé le tin tout suit. Gard sa koman la larg sa, té. La trap, la zèt. Ah, zé pa avèk, maman. Zé pa avèk, sé vré ke mon noir, la trap le grin, la, tout suit dedan, la, gard. É la, marmit la, koman i baskil desi de fé, la, la, laba. É Fred Fabien ki kour, ki kour, ki kour, ki romèt in ti pé dolo dan la boit, ouais, mé rins ali bien. Ou rins ali bien, ou la, hein. Ah oui. La, ou rins ali bien, ou la, hein. Rins ali bien. É la ou sa itiliz le lo, mé repran, mé repran son lo, mé lo prop. Repran son lo mèm é ou romèt dan le marmit konmsa. É la ou sa lès ali kuir in ti pé. Mé na pa bezoin kuir bonpé parske avèk lé grin de solèy Rényon, li fine kui déza, li dan la boit, hein. Li fine kui. Li fine kui, li fine kui. Mé avèk moin, li va kuir ankor in pé. Li va kuir in ti pé, hein, zis pou gingn in ti pé le gou, le gou, le gou, le gou. Si Bernard té la, té di le gou, té. Le gou, té, oui. Mé oui, mé Bernard lé pa la zordi, la fé in ti koukou, hein. Bernard lé pa la ? Non, Bernard lé pa la. Ben, lé bon. É la ou tourn ali, ou kouv ali, épi ou lès ali. Laisse-moi goûter à tes lèvres devant l'autel, savourer le sel du moment éternel, prier pour que jamais personne ne nous réveille. Je ferai que dure ce moment éternel. Julie, Julie, kosa la arivé ? Sa paré, sa fé in rougay la, la, rougay, sa fé in rougay sitron piman. Parske la tab la fine mèt. Ben oui, nou la pou mèt, an éfé. Ben, la trouv in mésyé pou mèt la tab. Ah oui, sé pa manifik sa, Claude. Sé toi ki mèt la tab ? Je mets la table, je dresse la table sans mon fouet. Hein ? Sans mon fouet. Ah bon, d'accord, normalement, je dresse la table, normalement. Tu dresses la table, hein ? Ben oui, comme les femmes. C'est comme dresser son cheval. Ils dressent la table comme les femmes. Ah bon ? Je ne suis pas d'accord. Non, elle n'est pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Et nous les deux, d'ailleurs. Madame est bien d'accord. Oh, d'accord ? Non. Pas d'accord. Non. Ah bon ? Pas d'accord du tout, hein ? Voyons. Alors, tu vas faire ton piment ? Oui, in ti rougay sitron. In ti rougay sitron. É kosa ou néna konmsa pou rougay sitron la ? Ba la, ma fine prépar mon ti piman. Ouais. De sel, sel, piman é de luil. Piman, in ti pé d'luil. In ti pé d'luil, hein. Épi il y aura la sos sitron dedan. Ouais, ouais, hein. Sitron. Ou la vi koman li koup sa ? Mé li lé rapid. Dopi talèr li mont anou koman li plish son zoignon, son zoignon, son zoignon. Oui. Son zoignon. Son oignon. Oh, oignon. Non, non, on dit plus oignon maintenant. Le dictionnaire français a changé. Maintenant, on dit oignon. Écoute, hein, oignon, oignon, hein. Ouais, c'est la même chose. C'est la même chose. Voilà. Hein ? Voilà. Oui, moin lé dakor. Oui, d'accord. Et après ? Et après, on va couper ce petit citron-là. Ouais. Ouais, passer un petit peu de l'eau. Un petit peu de l'eau, hein, parce que on connaît pas quel pesticide la vi la dessus, sur ce citron-là. Ah oui, et on connaît le nombre de choses que banna i mèt sur ces bons produits-là, là. Oui, il vaut mieux bien laver. Ben, hein, voilà, vaut mieux bien laver, hein. Ouais. Et même en lavant, maintenant, on connaît pas s'il faut pas savonner un petit coup, passer un petit coup de savon dessus. Oui. Ah non, quand même, hein. On va pas exagérer. Ouh là là, regarde comment il est pire. Kosa ou fé de sa la ? Ah, li pèr. Ah, ah, si, mé regarde sa. Julie, Julie, regarde sa, li pèr sa konm malbar, li. Ah non, mais carrément, li pèrd pa le temps. Distance derrière. Non, non. Ah, là, non, hein. Mais vrai. Sé vré ? Ah oui. Ah bon, dakor, hein. Bon, ben apré, i fo... Ouais, ouais, ouais. Mé ou koné, mon gro kouto, mi tap, tap konmsa, mé zot la pèr. Ah bon ? Ah oui, zot la pèr, koi. Ben, é la, ou pèrd le ju dan le piman, de sèl é de luil avèk lé zoignon, la. Voilà. É ansuit, ou koup ali an ti morso konmsa. Ah oui, la, mi fé pèrd ali, ki la pèrd in ti pé, pa grav. Voilà, é apré, la, ou la tout dedan, hein. É apré, nou fé fin. Sa i fé fin, hein. Oh là là, quelle technicité. Ah, mé bon, sa sé in sitron, hein. É kosa i fé avèk le grin avèk ? Ben, le grin i tir, non ? Parske apré, sa i pous pa dan le vant, sa, apré ? J'ai d'accord, ankor pou gingn le pié. Si, i pous, i va arashé. Déza shé moin, pou gingn le pié. Pou nou, Annie. Konmsa, ou rovien, Jean-Claude. Ah, mi préfèr sitron vèr, moin, é bann ti sitron galé la, mi préfèr. Oui, mé koté. Mé in gro pié sitron galé déor laba, mé donn in sitron galé par an. I vé dir konmsa, konsom pa li tro. Voilà. Ah, moi, je suis retraité déjà. Oui, mais avant, oui, j'étais correspondant du Conseil général de Mayotte pour le développement économique et touristique dans la zone océan Indien. Super, super, super. Voilà. Et maintenant, tu t'es retrouvé un autre métier qui est plus une passion, qui est chanteur, et puis tu fabriques des karaokés. Yes, sir. Ah ouais. Ouais. Et tu as mis au point ton logiciel toi-même ou quoi ? Ah oui, moi, je fais moi-même mes karaokés. Ah, c'est compliqué ? C'est difficile ? Tout est simple quand on sait faire. Qu'est-ce qui est plus difficile, d'aller trouver les bandes. Les bandes de son ? Oui. Ah ouais. Je compte sur toi. Ouais, ouais, ouais. Non, non, mais passe une petite annonce, dis à des gens que tu aimes bien. Les chanteurs, allez, ramène Issol, les chanteurs qu'on aime et qui nous demandent à chaque fois, est-ce qu'on peut avoir Cassial, Ramanisum, je sais plus, il y en a tellement de bons chanteurs à La Réunion, mais ils donnent pas les bandes, ils veulent pas donner les bandes. Ils veulent pas ? Non. Ouais. Alors, on ne gagne pas à faire karaoké de ces chanteurs-là. Aïe, aïe, aïe. Dommage. Ouais. Ben. In ti anons, pétèt ou apèl aou, non ? Ben, donn, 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 nou fé bon karaoké, des jolis karaokés. Va voir sur mon site Facebook. Ouais. Karaoké CD Prod, oui. 974, Karaoké CD Prod, ou va voir les beaux karaokés nou fé pou ou. D'accord. Pour faire valoriser la musique réunionnaise. À travers le karaoké. À travers le karaoké. Pourquoi pas ? Ben, pourquoi pas ? Bien sûr. Alors, il y a quelques-uns qui le font bien aussi, hein, mais on n'a pas toujours tout ce qu'on veut. Ouais, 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 ouais. Misty, ah, il y a tellement à citer, tellement à citer, bons chanteurs, des belles chansons. Ah ouais. Mé an se moman, mi èm bien Ousa nou sava. Ah ouais. Nana des millions d'années. Ouais, ouais. Mé lé vié morso la ? Ah, mé moin, mi ador se morso la. Ah bon ? Ah ouais. Il est tellement vrai. Ouais, ouais, ouais. Tellement vrai, il remet les pendules à l'heure. Il remet, ah non, mais il est vrai. Oui, oui, oui. Les chansons, il remet les pendules à l'heure. Ouais, ouais. Ousa nou sava. D'accord, alors, ben, ok, alors. Tu vois ? Bon, ben, nou lans in ti mésaz, alors, hein. Ti mésaz. À qui veut bien l'entendre ? Oui, qui veut bien l'entendre. On a besoin de bande son. Ben, appelle à moi. Mi atann azot. Appelle à moi, 06 92 370 444. Donn amoin lé bann. Eh, ou la u lotorizasion ? Eh, ou la u lotorizasion de son madam pou donn son niméro ? Non, mé koup sa, hein, parske talèr, na mon ti fi la, i apèl ali apré, kosa mi fé, moin ? Ah, ouais, ouais, ouais. Eh, lé pa vré, lé bon. Ti fi i apèl pa, oh. Si demoun na dé bann son, i apèl aou. Yes. Voilà, lé bon. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Ah, c'est toujours toi que l'on blesse, c'est toujours ton miroir brisé, mon pauvre bonheur, ma faiblesse. Toi qu'on insulte et qu'on délaisse, dans toute chair martyrisée, aimer à perdre la raison, aimer à n'en savoir que dire, à n'avoir que toi d'horizon. Alors, eh, qui est-ce qui a ramené ça ? Alors, le verdict. Sanka, sé ou le goûteur ? C'est moi le goûteur. Ah. Le goûteur de sauce citron piment. Oui, bon. Lé bien fin, hein. Citron asé, hein. Citron asé, hein. Il y a un nouveau film là, hein, c'est Massacre du citron au couteau chinois. C'est pas la tronçonneuse, ça. Pour Halloween. Nou va lès sa pou Halloween, hein. Nou va lès sa pou Halloween ? Nou va lès sa pou Halloween. D'accord, alors, ok. Ah, tiens, ben, tu maquilles, Marilyn, tu feras un beau maquillage Halloween. Ah, tiens, j'ai pas les photos. Oui, bah oui. Ah, je sais pas si... Pour Halloween, tu fais des maquillages aussi ? Oui, je fais des maquillages effets spéciaux, mais vraiment, vraiment Halloween, hein, c'est-à-dire, na plin san i koul, la gorge tranche. De façon femme de Joker, là. Ah, avec les cartes qui rentrent dans la peau comme ça, là. Ouais, les cartes, et puis mi vé un côté rose, un côté bleu avec les deux couettes, là. Ah oui, pas de souci, pas de souci. Bon, bah, allez, quoi, c'est Halloween. Julie la fine fé son ti program, ma fille. Oui, lé bon, lé bon. Ok. É tout zafèr i sort an Amérik laba. Mi vé pa zafèr i sort an Amérik laba, moin. Bon, sa, le Joker. Moin, mi vé granmèr Kal. Non, ah non, ou lé le Joker, pa granmèr Kal, hein. Ah bon ? Non. Mi koné, moin, touzour été in Joker, moin. Il faut les deux, il va avec. Voilà. Voilà, il faut les deux, là, on trouve le deux, là. Tu crois que j'ai peur ? C'est faux. Néna konmsa mon kèr, in pé de repo. Et si tu crois que j'ai tort, attends. Respire un peu, souffle d'or qui pousse en avant. Et fais comme si j'avais pris la mer. J'ai sorti la grande voile, j'ai glissé sous le vent. Et comme si j'avais pris la terre, j'ai trouvé mon étoile, j'ai tout fait un instant. Sous le vent, si tu crois que c'est fini, jamais. C'est juste une pause, un répit après les dangers. Si tu crois que je t'oublie, écoute. Ouvre ton corps au vent de la nuit, ferme les yeux. Comme si j'avais pris la mer, j'ai sorti la grande voile, j'ai glissé sous le vent. Comme si je quittais la terre, j'ai trouvé mon étoile, je l'ai suivie un instant. Sous le vent. Et si tu crois que c'est fini, jamais. Sous le vent. Juste une pause, un répit après les dangers. Ah, ben là, on va passer à table. Tout là, là, ben, pas grand-chose. Montre-moi un petit coup, sur la mettre là. Ben là, na lo ri. Ah ben oui, ah, lo ri, hein, sa sé pa de problèm. É ti kari. É la, ti kari kok avèk palmis dedan, hein. Palmis, fé avèk amour. Ah, fé avèk amour, hein, sirtou, hein. In ti rougay a tab. Ah ouais. É pi lo grin, lo grin Solèy Rényon, lé déza a tab, hein. Ah, sa lé... In ti kari sinp, mé avèk amour. Fé avèk amour, voilà, voilà. Akonpagné d'in ti karaoké, hein. Oubli pa, in ti karaoké. Voilà, ce soir, c'était soirée karaoké, bien entendu, hein. É pi avèk lo parin Fred Fabien, hein, Fred Fabien, ouais, nou la vi, nou la vi, nou la vi. Sa fé plézir, sa fé plézir. Voilà, lé bon. Ben, ékout, nou pas a tab alor. Super, merci. Hein, é nou, si banna i vé Ben, on va demander. On va passer à table. Ouais, Julie, gard. On va passer à table. Oui, allez, ah ben, bon appétit, allons manger. Ah oui, non, non, mé Julie, li, kan li di pas a tab, li arèt kozé. Lé pa atann. Dakor, nou sava. C'est le moment pour manger, maman. Voilà. Allez, ben, allons-y, alors. Je me suis mis là, je sais pas si c'est bien. Mais c'est très bien, là. Reste là, reste là, reste là. Voilà, anou, nou lé la, ah, ou lé la, lé bon, lé parfé. Bon, allez, on va manger. C'est une illusion qui meurt, un éclat de rire en plein cœur, une histoire de rien du tout, comme il en existe beaucoup. Notre amour qu'on croyait petit a grandi quand tu es parti, grandi comme une déchirure, comme une blessure. Mais pourquoi, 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 pourquoi le silence ? Pourquoi, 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 pourquoi ce grand vide quand je pense à nous ? C'était comme un défi au temps, le printemps avant le printemps, un chemin qui va n'importe où. Koman dir, i rouv la, pa la dans, mé sé moin ki komans. Voilà. Oui, ah voilà, sé sa, i rouv lo vin. Voilà. Donk, lé ti ri. Alon voir si néna mon shapo. Eh, mon shapo lévèk, ousa i lé, s'il te plaît ? Ou la pran lo shapo lévèk ? Le capitaine, faut le savoir. Son shapo lévèk, sé pou sa li lé an promié, li la vèy sa. Son shapo lévèk. Son shapo lévèk. Sa, non. Non, sé pa sa, sa. Ah, mé Sanka, vien rod pou moin, sa. Sanka, ah, ou koné lo shapo lévèk ? Vien rod lo shapo, lo shapo lévèk. Shapo ? Shapo. Shapo lévèk. Lo shapo, lo shapo. É madam i manz rienk shapo lévèk. Ouais. Mais c'est pour ça que je fais gaffe à mes arrières. Si, je vais te dire pourquoi. Ah. La di sa sé shapo lévèk, i rosanm pa tro, hein. Sa sé lo ti frèr la koup an dé, koman. Ah, la koup lo shapo an dé. Té, mé i fé pa sa, té. Omoin, ou gingn dé. Bon, bin la, nou va manz lo béré. T'as coupé le chapeau en deux. Lo béré lé isi, non ? Ah, manz lo béré. Bon, lé... Ah, i krin si ou koup lo shapo an dé. Ah oui. Na lèr bon, hein ? Ma fille m'a bouché. Julie, na lèr bon, hein ? Ah, bin, ékout, na lèr bon, lé bon. Ah, ouais, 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 ouais. Avèk lo ti piman sitron, lé bon. Non, mais j'ai remarqué quand même que la plupart du temps, quand les chanteurs viennent là, ou chanteurs, ou musiciens, mais il y a des très bons cuisiniers parmi eux, hein, quand même. Ah oui, bien sûr. C'est vrai, hein. Ouais, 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 ouais. Ouais. Il y a des talents cachés. Oui, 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 il y a pas, ils connaissent la musique, ils connaissent les chansons, ils ont des voix. De toute façon, ça va avec ça, hein. Ils ont des voix, mais ils ont le talent de la cuisine. La lé pa koman i lé. La lé super bon, la. Koman lété ? Voilà, koman. Ou koman lé ankor ? Ah oui, bin, ékout, sé super bon. Kom ou la di, li shant avèk amour, li kuizine avèk amour, é nou, nou manz avèk amour. Ah, lé gayar, mèrsi Fred. Merci, Fred. Merci de votre invitation, promis. Merci d'avoir fait participer à nous à cette fête. Oui, et merci d'être mon premier fan aussi, ou rapèl koman sa, mon album, oui, ouais, ouais, ouais. La di amoin, oui, èm bien sa, ou vé fé mon clip. Mé té inn de bann promié fan, hein ? Et il faut dire que, faut être honnête, rendre à César ce qui appartient à César. Ouais. Et pour mon premier clip, même jusqu'à maintenant, si ou vé, ou la toujour fé sa avèk amour é san prann amoin larzan. Voilà, parske ou koné pa avèk moin. Non, mé nou parl pa de sa isi, hein, lé bon. É, ma alé oir in mésyé laba, la, ki la di amoin konmsa, ke li koné pa koman i fé pou fé in sos konmsa. Bin, moin, mintnan, mi koné. Voilà. Mintnan, ou koné. Parske Fred i ésplik amoin koman i fé lé zafèr. Voilà. Hervé, merci beaucoup. Ben, c'est... Aurélie, nou retrouv. C'est moi qui remercie Fred et puis tes amis. Ben, merci à tous. Jean-Claude é Pipi. Ouais. Fred é Pipi. Ouais. Bon, ben, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission sur Kanal Austral. I apèl Plaisir Créole. Ouais. Lé bon ? Yes. D'accord, lé bon. Alé, lé bon, nou retrouv. Alé. Rien qu'une larme dans tes yeux. Et soudain, je réalise, je réalise que de nous deux, c'est moi le plus malheureux. Pas ma faute trop de fois. Mon amour, tu as pleuré. J'ai voulu partir 100 fois. Et 100 fois, je suis resté. Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi rien que la nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh. Veux-tu le faire aussi ? C'est ma prière. Un jour viendra. C'est ma prière. Elle le monde changera. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.